miyatay na pagoyagn iyan. Datar o manosiya a so manosiya na matay so manosiya na pagoyagn ka o Allah sa alongan a qiyamah. Antonaa pn i katharo o Allah sa Surah Yasin? Qala man yuhyil idhama fahiya ramim. Di tharoon o manga taw. Amay ka tig iyan ka aya maana niyan na matay so taw na mbaloy a tolan a lamba ko taw, sangkoto a koba niyan. Na ba adn pn a kakhaoyag iyan, fahiya ramim. Opama na ba adn pn a kakhaoyag iyan paroman. Na antonaa i inismbag o Allah? Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrah. Tharoa ngka ya Muhammad sangkanan a manga taw a so miyamatay na matonat-tonat pn so tolan iyan, na go so sapo iyan, na go so bok iyan, na pagoyagn o Allah, ka pkakasoyn o Allah sa bago sii sa alongan a qiyamah. Lamana, giyangkaya pkhailay tano a manga tanda, na aya maana niyan na pkhailay rka o Allah a ska na an ka makatindg piyapiya, an ka makaparatiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Na di, manga oripn o Allah. Sakataw a mama a so Uzair, famarra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Na sakataw a mama a pd ko manga ulama a awliya, isa a pitharo o manga ulama na pd kon sa manga nabi, ogaid na kna ba manga nabi. Na plalakaw skaniyan sangkoto a opama na kadisirtan. Na iniyan on kaplalakaw, na siyagadan iyan angkaya a mitidawa, mimbatl. Miyakaprangkaya so bangkay, bangkay dn. Nggibo-nggibo a kadakl a bangkay a miyatay. Na adn a donomado, na adn a tolambo, na adn a bokbo, oway, na adn a olobo a malalamba, a aya maana bongo, na kagiya ko sagadan iyan, na kapapantagan a kokoda. Na aya pn a koda iyan na himar. Na miyailay niyan angkaya a miyamatay. Tig iyan a andamanaya i kakhaoyag aya langolangon. Miyakadakadakl a bangkay a miyamatay. Na andamanaya i kakhaoyag aya langolangon. Fa amatallahu mi'ata 'am. Surah Al-Baqarah. Na kapapantagan a kokoda skaniyan sa himar. Na kapapantagan a maloloto sa ig. Na kapapantagan a maloloto sa roti a miyakayayaw. Na biyono skaniyan o Allah sa ratarotop a miyaka-100 ragon a maatay. 100 years. Miyaka-100 ragon a maatay. Na sii ko after 100 years, sii ko oriyan o miyaka-100 ragon, na fa ab'athahu Allah, na inoyag o Allah. Miyaka-100 ragon a kiyapatay niyan na inoyag o Allah. Na inilay niyan so koda iyan a donkey, himar. Na paganay ron na apiya so tolan na da a kailay niyan on. Ka 100 years, miyaka-100 ragon. Na kagiya ko ilay niyan so himar, na pkailay na pkhatimo so tolan. Na kagiya ko mbaloy a tolan, na kiyatagoan sa sapo. Na kagiya ko katagoan sa sapo, na kiyatagoan sa kobal. Na miyakatindg so koda iyan a himar. Na inilay niyan so pangnngkn iyan a roti a mayaw pn. Miyaka-100 ragon a kiyapatay niyan, na da maalin so roti niyan ka mayaw pn. Na inilay niyan so ig iyan, na da ma-expire, da mabaroba, ininom iyan, na da maalin so tam iyan, na miyaka-100 ragon, na inimatay o Allah. Na kagiya ko malin, na miyamatay dn so manga wata iyan. Miyamatay dn so manga pagari niyan. 100 years. Na kagiya ko makaoma ko walay, na so dn so kangoda niyan na kangodaan. Oway, da dn maalin. Bnar a 100 years a kiyapatay niyan, na da maalin so kangoda niyan. Oway, ba kn kiyatosan oto a salida, the age of, oto a salida a di kaalin so kangoda. Na salida pn anan, matag anan salida. Itaram oto a salida a na miyailay sa Facebook a Button of Benjamina, the case of Button Benjamina. Aksyon so kinimbawataan on na miyaloklok sa, na kapphakatowan iyan, na pkhasoy sa mangoda, na kagiya ko mamongaw, na mimbaloy a kaririga. O, salida oto, kapamrak. Na di na true to life story. Riwaya a kiyanothol o Allah sa Qur'an. Na kagiya ko makaoma, na miyailay niyan a walay niyan, na miyakainda. Ka miyarda. Miyaka-100 ragon a walay. Lero pn ko anda nga, kay kiyatiya o taw a walay ran, na ptotong iyan ai. Anga walay iran, na kaptotoa. Na aya miyakaliyo ron, na kena ba so apo iyan, na kena pen o ba so apo iyan sa leb, ka kena pen o ba apo sa leb, a pamana siko, ka apo sa beneng. O, ka miyakamagatos ragon. Na pengirawa, giya lomiko na miyakatoatoa pen. Na tig iyan a, o rakino ka nan. Oy. Na tig iyan a, o rakino ka nan. Na di nga pen ako na miyakatoatoa. Na tig iyan a, bapa ino ka nan. Na tig iyan a, walay ami manaya. Bapa. Ah, tig iyan a, walay ami ai. Ah, tig iyan a, walay ami aya. Tig iyan a, biyan. Na tig iyan a, tabsiki walay ino ko manga loks iyo. Na tig iyan a, di. Na tig iyan a, manga wata ka nan. Na tig iyan a, tabs. Na tig iyan a, saken so Uzair. Ah! A katawan ami so grandfather ami, ama-ama ami a dato. A miyapanotol rekami o manga ama ami a dato, a aden a ama ami a dato a miyamising. Na takino ba sasakay ini, na oniyan o panotola so manga pamilya niyan. Na langon iyan miyaantok, na oniyan magagos. A pegiraw daw, dato, na ngapnito niyan, a matoa di saniyan. Aya mama na kapepakagelo o Allah. Sa toman so miyapanotol sii sa Suratul Kahf. Pito kataw a manga ngongoda. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Manga ngongoda, da manga karoma iran. Da a ba on magidad sa 20 ragon, ka langon da labi sa 10 ragon a idad iran. Na pito kataw siran. Na miyawa siran sangkoto a inged. A aya dato ron a manga rasi, di niyan simbaan so Allah, darowaka, salimod, na tig iyan a awaan tano angkaya dato, na taman ko ba di gardiyan a mangoda, na miyawa pen kami ron sangkoto a manga ngoda. Na kagiya ko pelalakaw siran na tiyondog siran pen o aso a kitmir. Na mari na lambagn, tig iyan a pakapalaginowan a aso a moonot rktano ka gombo, na kiyatokawan tano. Iran o mapelapega, na mitero. Tig iyan a ino ko niyo pemelapega. Isa ka na pembabanog na ko so toroan ko Allah. Ah! Tig iyan a ba kono tani. Ano nga man gida-gida ba, ana aso nga ron, a bentero, a gowani a kapen, u, u. Na aya gano'n, na, baka kita so labay. Matang ko, di ka makatantang. Tig iyan a panariya makapetero. Na ba na kami tero. Ah, na piyakonot iran. Na so kiyatokawi ron o dato a Dakianos. Na oniyan siran keteda, pito kataw a manga mama. Isa on so Yamlina, Tamlina, Makatalina, Matalina, Dabarnos, basta pito siran. Yarnos, oway, basta pito siran. Na ikapito iran angkoto a aso a kitmir. Na sii siran mitepok sangkoto a cave. Giyoto a tig iran sa Tagalog a kuweba. Girgirb. Oway, na kagiya ko tepok siran, na mamamay so kagirb. Plasta. Angkoto a playground iyan. Na miniga siran on, kadomiga siran. Na iran o kila, na tiyorog siran, ba siran tiyorog. Na siyodan siran o dato. Na piyakipagmas siran o Allah. Sinifti siran o Allah. Ka piyakirinoman siran o Allah. Na da niyan siran di demaila kiiga siran sangkoto a di dn magirb. Na tiyorog siran on. Na kagiya ko torog siran on, na tig o dato a awaan tano siran, ka dato siran, da siran sii. Na tig iyan o ba ka manga lakaw niyan, na sii niyan timo. Ah, tig iyan o sii siran, na di tano niyan ilay. Na kagiya ko makaliyo siran. Ba makagaan tano aya, kiyaliyo iran, kagiya miyakapanotol tano pen a kapliyo iran. Na miyakakowan na miyoras. Langon siran miyakaliyo. Fa aqbala ala ba'd. Oway. Qala qa'ilun minhum. Na miyakanaw so isa kiran. Kagiya ko mamakanaw siran, langon siran miyamakanaw. Mipopogawa siran. Masa di manga boga. Ah, na di siran di mamagisay. Tig iyan a kam labithna. Qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Tig iyan a isa kiran a ari kiyatoroga rktano sangkagirb. Tig iyan a isa kiran a banda yawma, miyakasalongan, one day. Tig iyan a isa kiran a da ki makasalongan, half day. Aw ba'da yawm, miyakasasapotol sa alongan. Qala in labithtum illa qalila. Na sangkoto a di iran di kapamagisay, na tig iyan a isa kiran a di tano na kipepawala. So isa rktano na antaa i pmolotan iyan a maliyo, a pmasa sa pangnngkn, ago iga minom tano. Na tig iyan a sakn, na mansa na miyabgay siran sa pera. Lominiyo so isa kiran. Aya iran kiyaliyo, na ino ko ka na disyerto, dn a ba rowalay na dn a taw ron. Na kagiya ko lomiyo siran, na miyamilpil a walay a mimbaloy a bandar a ingd. Miyakadakdakl so taw. Na angkai isa kiran a pngatras. Ka tig iyan a miyadadag kami. Salakaw sa kiyasolkan ami. Na tig iyan a tomaros ako dn ka minibolog ako bo. Na somiyong sa padiyan, na di na nga mata niyan. A kmbotho na da niyan mailay a manga bontal a taw a miyailay niyan. Na giyangkaya pamasa na kinimod o babay. Aya piyamasa niyan a babay. Na tig iyan a pira i kibida ka san, na tig iyan a kataya. Na inibgay niyan a so pirak a andang-andang. Tig iyan a antonaa i pirak ka, expire, di kapakay. Tig iyan a antonaa di kapakay, pirak imanto. Tig iyan a pirak aya, miyatiti a pirak. Na tig iyan a tharoa. Na tig iyan a, "Ay, mama, pira akn ka. Aya kiyatiyaan ka a pirak na miyaka-300 taon na tarotop." Tig iyan a tharoa. Tig iyan a aya kapapantagan na dato sangkoto a masa na so Dakianos. Tig iyan a aya ba. Na tig iyan a di masa a pirak, oniyan imanto na miyada ini. Tig iyan a antonaa bs imanto a masa. Na tig iyan a masa imanto a kataya so dato. Tig iyan a di, aya dato na so Dakianos. Tig iyan a di, ka aya dato imanto na bago. Aya tig iyan imanto a dato na Muslim a mala i paratiyaya ko Allah. Na tig iyan a ino ngka pagizaan. Na tig iyan a kiyalibogan ako rka. Opama na kailangan na kasabotan akn piyapiya. Ino ngka ptharoa a bago aya masa. Na tig iyan a bago aya masa. Na tig iyan a kababaya antaa ka bs. Na tig iyan a ba nga tharoa. Na tig iyan a antaa ka. Na tig iyan a sakn. Na tig iyan a antaa ka. Basta ka tig iyan so aya maana niyan na miyaka-300 imanto a miyamiksing a pito kataw a manga mama na ikawalo iran a aso. Oway, na taman imanto na da matoon so bangkay iran. Na tig iyan a oway, na tig iyan a aya kaparatiyaya na pambtowan so manga pd ka. Na oniyan pambtowan na langon iyan miyanto. Na oniyan a kiyamagak sa ito. Miyakailay ako sa adn a taw. Balo nga balik dulu ko masa siri sa lago si Bonifacio. Mata ko na kali na kumosong aman siya na pilagi. Miya di kisiri sa lima to sari sa lumiya. Miya di kami awa. Agi ini pelira na panaki mago. Na balo nga managdagdag a tama, benda niya kakasunod o makakasunod. O, na balo nga managdagdag. Na miyakatlo ka takin o babas a miyaka-300 ragon a kiyatolog kiran sangkoto a girb. Na aya bo a kiyagdam iran sa salongan. Wa azdadu tis'a, na inomanan pn o Allah so 300 ragon, oway, a kiyathiran sangkoto a maana, kapamana kiyagirb, inomanan pn o Allah sa 9 ragon. Another additional 9 years. Inomanan man o Allah sa 9 ragon. Ino oto? Na so sabagi ron na miyakapamangaroma. Ana miyakapamangaroma 9 ragon. Na imanto na so manga bangkay iran na oman i pphatay kiran, oman i miyatay kiran sangkoto a masa, na sii dn inilbng sa giyangkoto a koriba. Giyangkoto a girb. Na imanto na bn biyaloy a tourist. Sii sa Jordan. Basta songa sa Jordan, na biyaloy imanto a kawiyagan. Oway, basta sold ka, na pphakabgay ka sa tingid, pphakapamasa ka sa tingid, na gilay ka so manga koba iran. Na maana ka pphakagagaw o Allah. Di bo a kiyatoroga kiran, na aya kiyagdam iran na sa salongan, sa poto salongan, na takin'g sa biyono siran o Allah sa miyaka-300 ragon. Na giyanan i di kagagaw o Allah, tig angkoto a inismbag o Allah angkoto a manga taw, "Qul yuhyi alladhi," pamana di niyan tharoon a amay ka matay so taw, oway, a mbaloy tano a tolan, na antonaa pn i kakawiyag rktano o Allah. Katii da tano pn mamatay na migi so Allah sa sampol. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah. Mimbaal kami imanto o Allah sa manga ibarat, tiyagoan tano o Allah sa manga ibarat. Na aya wila akal ko manga taw, na piyakalipatan iran so Allah. Kiyalipatan iran so Allah. Kiyalipatan iran angkoto a manga miracle. Ka kna a ba miracle a ba aya maana niyan na magic, ka true, aya maana niyan na tito-tito aya maana niyan na kapphakagagaw o Allah subhanahu wa ta'ala. Daman, manga oripn o Allah. Na di, da a mustahil ko Allah ko kapagbigan iyan rktano. Aya miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a, "An-nasu niyamun." So kon so manga manosiya, tig o Nabi, na kitotorogn siran. So kon so manga manosiya na kitotorogn. Na anda dn, tig o Nabi, i kapatay o manosiya. Katii a pitharo o Nabi na totorogn so manga taw. Na anda dn, tig o Nabi, i kapatay o manga taw, na aya maana niyan na pkhanaw siran ko koba iran. Wa idha matu intabahu. Anda dn, tig o Nabi, i kapatay iran na pmakanaw tano ko koba tano. Giyangkoto a kapngiraw o aya maana so Nabi a anda dn i kapno o koba a aya maana niyan na labot ka miyapno, na pangnin iyo siran dn ko Allahu Ta'ala. Pangnin ka dn ko Allahu Ta'ala ka pkhanaw angkoto a miyatay sangkoto a koba niyan, ka pkhaomon so Munkar ago so Nakir. Katharo angkoto a ulama sa doniya, isa a ulama sa doniya a Arab. Imanto tig iyan na sii sa doniya na o ipagiza rka, man nabiyyuk? Who is your Lord? Who is your prophet? Who is your religion? Who is your friends? Paman antai Tuhan ka, antai Nabi ka, antai Qur'an ka, antai manga pagari ka, antonaa i kiblat ka. Na langolangon ka na kharsaan sangkaya doniya. Na sii ko di niyan makoba, na critical o makasmbag so taw. Oyaw! Paman na pangni tano ko Allah ba tano makasmbag sangkoto a koba. La ilaha illallah, ba di kadaklan a miyabrabraid. Genius. Na di niyan mapagati na sa examination na miyada so apa. Tona man i balak kasi. Miyada so pamikiran. Na tanan sa koba. Pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala a makaoma tano sa giyangkanan a koba na mapiya a kapakasmbag tano. Adn a manga taw a pagizaan o Mungkar ago so Nakir. Antai Tuhan ka? Na nggiraw ko na, ha, ha, hu. Man nabiyyuk? Ha, ha, hu. Man din? Ha, ha, hu. Giyoto ko di niyan matharo sangkoto a koba niyan. Masha Allah. Na igira man a ska na baraagama ka, na di ka pn kikiraw sa pakaiza. Amay ka sowara ka, datar angkaya loks tano, pakasorgaan o Allah. Na anda i kasowara ka o Mungkar ago so Nakir, na saparan ka, saparan ka o amal ka, so manga amal ka na pmagnaw siran mago. Antaa i pnalakaw. Malo nga pakaiimpna ka makanaw angkaya dato, odi na ngka ba aya totorogn. Na o ba niyo pakanawa, na tig iyan a nahnu Munkara wa Nakira. Sakn so Mungkar ago so Nakir, ipagiza mi ron o antai Tuhan iyan. Na tig iyan a sangkano dn taman, ka sakn i ipnmbag ko pakaiza iyo ron. Masha Allah. Aya nga ago gano a kipanoro. Oy. Aya nga ago gano. Aya rkad, ilang man igira ka korti a miyakadakadakal kaya attorney, alam man a tiga sa kapagay, patangala ka, oo, tolaka na sisinakad. Igira man a da attorney nga. Kapatay ko. Aya pn o ba i attorney nga, attorney a gaton. Allahu Akbar. Oman gomiraw so judge na antonaa i pamikiran ka sa attorney, na lagid anan dn. Antonaa na lagid anan dn. Miyada ka. Na igira aya attorney nga na babo ka, na kna kay ba di na. Kaligligit ka on. Amay ka salakaw a taw tabiya, na makapipili ka. Na amay ka si karoma nga ipmasa niyan sa bdak na, bagan ka pn igo niyan sa bdak a paoli na ka ooriyan sa sinta, di kna di karoma nga babay. Na ona a di ini ko sa bdak a. Ano nga tiyan so bdak a piyamasa ka rka? Ba nga ini pamasa sa bdak na isa ka sako. O man mamala na di na di pig. Iya pn igira ko na tabiya gomiraw so babay. Aray, ini ko sa timos. Sila magana sa timos. Mlalakaw kano, na miyabda ko, piyamakamptong iyan, no? Taman sa kiray, na piyamakalantik iyan on ka 2023, kiray. Taman sa modol iyan, na piyangororan iyan piyapiya. Matangala ka, piyakna ba kay pagsoba, karoma nga na. Karoma ka man iyan, misita ka niyan, misita ka man iyan, ya. Matangala ka, karoma nga na, tabiya taman sa. Lagid a pphakailay niyan si karoma niyan na miyakataytay. Allahu Akbar. Na di a manga oripn o Allah. Para na matinga so Allah kaya pn a gowani rka i karoma ngka, na para sa bdak iyan na para rka. Na so di ka di kanggasto i karoma ngka, manga wata ka, na di nan i makalbi a pira ka di manggasto. A di sa mama niyo, mama niyo kami gowani sa bdak na, alaka. Tiyan ka. Na igira bo niyan lagi karoma nga bo niyan, antonaa ko tabitero ka? Da, ba pn a pagomani. Ito ka nakakabog. Na da tariman to, tabiya, madakl a wata, a pmangnin so manga wata iyan a langka ka, bagay niyan sa sawat iyan a da anan mibato a bnang iyan a tapla. Antonaa ko ta ice cream a ipsogod a di mamagilid, da pilak, ka da pilak. Ini kan gona nga wata na, abi, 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 da pilak, da pilak, patay ka. Ini da nga ko sa Manila sa Disyembre na da miyalabak no, kangirong. Na pangirong ka pn a da pilak, matay ka bn. O, na miyalay ka bo, miklit na, na. Patay ka sa wati. Na bgan ka sa wati kanya sa screen, da na miboto a bnang. Baka pamangnin iyan, matay ka. Na pakakana ka sa screen so wata ka, na kiyabototan. Na pphanilaan o wata ka nga screen, na pmorok. Kiyaspika na bnang iyan. Ya, o pakaorong adi. Ya, kaniyan kasinta. Ida a ba ngka on nagagaw. Allahu Akbar, Allah. Asar a kiyapniyatan ka piyapiya. Aya pn ari, aya kiyatito a katharo o Allah. Fala yudhlamu nafsun shay'a. Sii Sa alongan a maori, na aya tharoon akn rkano, na san sa miyapasad ka ko doniya, na imbgay rka o Allah so balas sa alongan a maori. Da a ba niyan rka paganiyaan. Taman ko miyanggasto ngka ki karoma ngka, sii ki wata ka, ey! Apiya pn a giyangkoto a manga binatang na san sa minipangalimo ka on, na kokom pn pn anan o Allah sa alongan a kiyama. Mbtadan iyan pn anan sa kokoman sa alongan a maori. Sakataw a babay. Aya bo inipakasorga iyan na babay, tig o Nabi, a barasina. So tig tano a pota, tabiya sa manga babay akn, manga babay akn. Langon a mama na di niyan mipasad a ginawa niyan. Na aya bo a kinirilaan on o Allah ko dosa angkoto a babay a barasina, na miyaoma niyan a aso a pkhawaw a di niyan di pagambilin angkoto a paridi, na di on pkaparo ka madalm. Na miyailay o babay, tig iyan a pkhawaw angkai aso na da tano kapkhawaw akn. Na indaan o babay a barasina angkoto a talompay na bakiyan, na tiyalin iyan, na tiyaotong iyan sangkoto a paridi, na piyakainom iyan on angkoto a aso, na kiyasabapan a kirinilaan o Allah ko dosa niyan. Aya pn o ba manosiya. Sakataw pman a alim. Totorogn. Na di niyan di tatagilm na sowara a ptlo ron. Sabila! Sabila! Sorga ka, sorga ka! Tig iyan a ino ka ptharoa sangkoto a sowara a di niyan khalk? Ino ka ptharoa a sorga ko a da ko pn matay, na da ko pn mailay o ba ko sorga? Na tig iyan a pkhatorosan ka gowani a matatago ka sa Iraq, sa Baghdad. A pgoran sa miyakabagabagr, na di mangno sa miyakabagabagr. Na adn a compound sa Baghdad sa Iraq a matatago ko babay na tlo a manga wata a bdong a di bobolaw ka miyakowa siran a tlo, na miyabasabasa siran. Na kinowa ngka siran a tlo a manga wata a bdong, na biyolsan ka siran ko kinoraka, na langon siran oto miyapnay sa langit, na piyamangni ran ko Allah a makasorga ka. Na tiyarima o Allah imanto a taw ka sa sorga. Miyagoto pman so anan a manga bdong iyan. Miyagoto kano pman anan a manga bdong iyan a manga Persian. Miyagoto kano pman sa tay a bdong. Aya di tano na kapamdong, na kapangodo iran. O, di labo ron na titiranan, miyamakatoatoa. Sabi iyan pn, apiya niyan matatang nini. Apiya nga talompang na, apiya titiyan iyan pn, kabo pn na. Apiya tgana pn, na kadi ko mlak. Di mi di katilawan a karoma iyan angkoto a bdong ami. Kati aya bdong ami imanto na, aya madamo ini pamamgay ami. Manga Persian ka. Aya imanto a langon a patpat. Ina ko na lagi 10. Na so nitibon, na pito timan. Adi, pat timan. Minipamamgay ami apiya. Lagi 10 langon imanto a bdong ami. Oway. Di mi ron oto mapaka, kowan, kadowa niyan siran. Oway. Miyakadakadakl pn aki imanto aki panoro, sa garo di na pagapay rakn a bdong. Na da pagaproban akn o, da manga biodata iran. O, ato mo so kaprang ko. Na mano ka man gdagda, binatang oto. Na aya pn o ba manosiya. Aya maana a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Thalatha man kunna fi." Tlo ka klasi, tig o Nabi, a opama rka ini matago, na hasaballahu ta'ala hisaban yasira. Na pagitong ka o Allah sa alongan a maori ko amal ka sa miyakalbolbol a kapagkaonton o Allah. Miyakalbolbol a kapagitong o Allah. Na go sotiin ka niyan pn sa alongan a maori. Da a ba niyan rka tgoa a record a marata sa alongan a maori. Na pkasold ka pn ko sorga sa dn a kapamagitong. Tlo a balas iyan. Na tlo mambo a salamat ago rka ini. Paganay, tig o Nabi, imbgay rka o Allah. Khakowa ngka sorga, matabiya. Na tu'ti man haramak. Na bgi ngka so taw a di ka niyan bgan. Bgi ngka so taw a di ka niyan bgan. Giyangkoto a dalo, na di ka mambo mbali a dalo. Oway, opama na bbgan ka so siningan ka sa lite, ba da pman a sda, odi na mimiyobog kano na bigan ka on, odi na miprotsada kano na bigan ka on, na skaniyan na apiya adn, na ba ka niyan dn iilay, na da ilawag iyan rka, na bgi ngka dn, tig o Nabi, so taw a di ka niyan bgan. Ba di angkoto a tabiya ami ka lalawagan ka so siningan ka na da kilawag iyan, na tinagn ka niyan manga ta Moises da o. Mamatay kano. Aya tig iyan san na miyakaliglig. Bo gada ba na babgan, na babgan, na da kibgay niyan. Matay ka dn a pakainamnan ska. Na o ginaka pn a magay, na pphakainamnan ka pn. Apiya di ka tono siningan ka i sadaka na, pkatokaw niyan a pakatatanogn ka di mo di kipnalisn. Na roo nga pn i sasangorang ari ka. Manga wata! Manga wata! Pninggan ka na walay ran. Manga wata! Kawaniwan kaya manok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Da ngka pn dawagi so siringan ka na roo nga pn i kikili manga ari ka. Ino man niyan bo siya rin a makayo sila sa raman sa manok. Niya polangan mo. Di kani khashitan, di mapnawagi na pakaiinam na ka. Allahu Akbar. La yughadiru kabiratan wala saghiratan illa ahsaha. Da a tig o Allah a maito mala a miyapasad ka sangkai a doniya na into na langon a pagitong o Allah sa alongan a maori. Adn a manga taw a pmakasorga a kipapapa. Masha Allah. Na sii sa sorga, na o makapapakaro, na miyagoto ka on. Na sa doniya, na o papa, na di mapagaprog. Tig iran o ba ko balbal. Baka miyapapa, baka miyapapa. Tig iran o ba ko balbal. Adi pn a basa tano a. Ati na o ba kano pgn sangkanan a isa ka walay, langon anan balbal. Igira a gagawii na langon i balalayog. Na o ba kano sa mkisowasowa ka na langon anan psychological, treating anan. Da a kiyataw ba aya maana niyan na ba playo. Masha Allah. Da a ba nga kiyataw ba playo. Opama ka adn a pkalayo, na so manga nabi na adn a pkalayo. So Nabi, miyakaoma sa langit, mimi'raj, na piyakiyala o Allah, piyakirapit o Allah a Buraq. Piyakakoli sa Buraq. Na ba lomiyantap. Na di na Mranaw, na di mo nangota, di ba kano kizangan isa ka walay ka matang wata ka. Da, mona na plantap. Pamana isa ka walay na langon jipaikir. Matang wala bilang na tarakan, no? Matang mga tarakan na pbasakan, yung mga motor na pbasakan. Wala pa niya ka trak, motor. Da pn a katobil. Tawagan ako i Paloro. Ali, manda kayo mato. Ati ako ni mato sa ini. Ulo niya ko. Sama niya na makakukuwarta ko. Ati ako gano ako niyo. Ali, matulad ka ni Mako. Marambig Mako. Naprili ako niyo. Miyatrapik ako ari na. Minisalim ako sa mga petong sa nakalas. Lagi ko rubada. Opama ka piyora, pepakanan kapata. Jadi, i manga karibatan anan, manga psychological anan. Aya miyaaloy sa Qur'an a di panangilan tano. Aya miyaaloy sa Qur'an a peken sa sapo a miyatay na so manga taw a manga taliyantaan. Manga marites, sige, konsehal, panoro. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta. Sa Suratul Hujurat, ba niyo tig o Allah kabaya a kakanan iyo ko sapo o pd iyo a miyamatay na so manga taw a manga taliyantaan. Mataan. Kna ba ko ran o manga dato. Kna ba si Musa nga sabagi a manga bipketonan a marites. Ka adn a pketonon ko manga mama na matang wala ka sobra ko sa babay a soroyan. Ptowan i mogol. Tatama sa masgit na ilang ka mitatarsi ka na dole. Ptowan na ba. Tabiya, kna ba i bo pketonan a sabagi, tabiya sa manga babay. Madakl mago manga dato. Allahu Akbar. Da bo ron igira eleksyon, no? Tabiya, aya bo tapi ko manga na, andi malay ka bo, rotan. Ya, kompleto ka, oga. Tabiya sa manga kasang gini mana atake. Masha Allah, na di mangrit mo Allah. Na samanan. Aya oto a di tano di tepikan. Na so kapagoyag rktano o Allah sa giyangkanan a koba. Na oriyan anan a manga oripn o Allah. Na sangkanan a kakitago tano sangkanan a koba. Na tatago tano san o Allah sa giyangka. Na aya giyangka tano sa giyangkanan a koba. Ana aya tamana. Na da a kabangkis o doniya. Mabangkis o doniya. Na langon a pkatindg so taw sa alongan a qiyamah. Isa kiyapanothol on sa kitab. Na amay ka mabangkis o doniya a pagoyagn tano o Allah sa alongan a maori. Na sadn sa kalalabangan on a darpa na roo pkatindg ko koba niyan. Ibarat iyan na sii sa ngiyat tano sa sado. Na san sa milalabang saya. Na amay ka pngokom so Allah a makaoma so bangkit a miyapasad a kiyabangkit ko doniya, na sadn sa kakokoboran rka, na roo ka pkatindg, na roo ka pkapngkokoba ngka. Masha Allah. Na antonaa i okit a kapkatindg tano ko manga koba tano? Di so katharo o Nabi, "Tuhsharun nasu yawmal qiyamah." Timotimo tano, timotimoon tano o Allah sa alongan a maori, na pmakatindg tano, na oman i isa na da a soriyaw niyan, na oman i isa na tinilad a sinilas iyan. Borli so oman i isa, dn. Apiya so safety a protect ka sa ginawa ngka a para sa kona, da mo dn blangko. Oman i isa na dn a bngala, na dn a sinilas. Na so kiyan'g o Aisha a karoma o Nabi na miyakagoro. Tig iyan a, "Ya Rasulullah, ini miyasowa niyan a manga bai, apiya skami pn a manga bai na matatalan iyan kami, da a manakatari." Na tig o Nabi a, "Oway, giyangkanan a gawii maana niyan na di mapagilay oman i isa so pd iyan, ka oman i isa na maalk. Ba giya da, soyoto sa alongan a mori na, tig man a sa ba giya Mranaw tabiya, miyagoto a oroman manorong. Paman a kapagosan iyan ro man a kamamaniyak iyan. Aro a man pnoro, grabe. Matang walo di ka ron patowi. Malo a man gdo-gdo, na aya ko na kesyo na kataya. Yalbasuna min sundusin wa istabraq. Na so langolangon a adn a paratiyaya niyan ko Allah a dato ago bai, na kowa so manga malaikat sa nditar na sotra a kinowa ko sorga, na pakapmbangalaan iran so oripn o Allah. Na sadn sa di o makambangala na di tikarina sa da a limo ron o Allah. Masha Allah, masha Allah. Na anda i kasolot a sangkoto a istibraq, nditar na aya maana na sotra a pakataytay ka on sa mbida a nditaran, ka anda i kasolotan ka on na miyakatay ka. Isa imanto a awida ka ko doniya, na di angkaya a kapakatoa. Ay na kabaya ka na di pkatoa a bontal ka. Ay na kabaya ka na manga magadong na di maalin a. Igira ko na madakl pn igira ko na taloan ka sa bapa na di pkarila, taloan ka sa bobo na di pkarila. Na bapa, na bobo. Miyatay tano. Tonaa ini a miyakatoa ko, bs. Matang wala ka madakl pn a di na pagamini imanto ba miyakatoa. Sakataw a mama a loks, somiyong o doktor. Doktor, tig iyan a ano ka? Tig iyan a konsulta ko rka. Tig iyan a antonaa i konsulta ngka? Na tig iyan a igira a ptindg ako na pthabrga. Na tig iyan a bapa, pira i idad ka imanto? Na tig iyan a 76, 76 ragon. Tig iyan a bapa, pd anan sa kaloks. Na tig iyan a imanto, tig iyan a miyakaito ako i kakandoktor. Ina ka ko na piyadowa ka lapad na di ako ron kapamangpdad. Na imanto tig iyan a doktor na di kisa ka lapad. Na tig iyan a bapa, pd pn anan sa kaloks. Na tig iyan a di imanto so taw, di ako makasisalamin. Na tig iyan a bapa, pd pn anan sa kaloks. Ba niyan da ptali so doktor. Pa! Miyakagpo so doktor, niyoton. Miyakagpo so doktor, da! Miyatay ako ki bapa, ino ko masoto ka. Tolok sa dok, pd anan sa kaloks. Wah, kagiya bo pkn, giya na kaloks, na kaloks. Madakl pn imanto a di na pagamini o ba miyakatoa. Pagabal ka na ki, kalaman na nga boka ka miyakapoti. Na ba ini kaloks a kiyo. Sa buwa miyay. Paman na kalipatan. Basta, pira i idad ka? 18 ragon. Kaya sino ka man? Manga pira i idad ka imanto ari ustad? 28 ragon. Na manga pira i idad ka imanto ari imam? 38 ragon. Imanto, ana pira i idad ka? Na tig akn a maoma angka March 5, 2023, sampay ako ron na 49 ragon a idad akn. Ano man gda-gda, ina ko man, 18 ragon a idad. Katii ka rin a sambalo miyakala-idad. Na piyagapoon ako imanto sa sakataw a 19 ragon a idad iyan. Allahu Akbar. Datar ako kapromote. Anda i kimbawatan na kaina ka. Na aya ngaran ka niyan kaririga. Di ba igira inimbawatan so wata niyan kaririga? Ado, di kano sii di, tiyago pa makanaw angka pagari niyo, i kaririga. Ka ba na pnggiraw ino, di kano sii mo ka makanaw angka item. Na ngaran iyan i kaririga. Na kipkapromote ka pman. Kada sii kaririga kasi ora ka go sii oli. Na kada pman, kapkapromote ka pman. Na antonaa man i kapromote ka, na kada sii, aya maana niyan na ora ka go sii oli, kasi bago mama ago sii bago raga. Na antonaa pman i pag-isipan ka, na si mangoda ago si bago a taw. Na makapangaroma ka, na makapangaroma ka babay, na miyada si mangoda bago a taw, ka mimbaloy a ama, odi na ina. Na antonaa i kapromotan ka, na pagapoon ka, na miyada si ama, ina, ama dato, ina bay. Na antonaa man i kapromotan ka, mada si ina bay ago ama dato. Ha? Domiyadaw. Allahu Akbar, Allah. Kailangan man igira anan i mamagistorya ka. Na o pphamakin'g angkoto a domiyadaw. Apiya so miyatay na di niyan di pakapamamakin'g na. Ba na miyatay, di niyan di magistorya, ni katalo niyo. Opama ka bo na mapainal. Na miyatay, na miyakatin'g rkano. Na pphamakin'g angkoto a domiyadaw na miyatay ngka. Ado. Ado, da, da. Matag ko ano, kita mautong sa atake sa poso. Ini mo masako angkai a Mranaw a tani. Opama ka giyangkai a kalk iyan ko shaytan, tomitima, barbar, na kalk iyan ko Allahu Ta'ala, na ibtn ka langon a masgit na miyapno. Pero angkaw na, simba nga, tig iyan a mati pn aki. Ba bo katoro akn, o tero nga rakn. Na tero nga no ba sa pliyo, manga alas 8, odi na alas 10 a gagawii oto. So miyato sa gus. Amin na po, na imaso na siya ni magwala. Ino oto di pagwala? Miyanaitan. Ana di ako siyan mokit, matang o Allah. Na somonga sa siyara manga alaw na alas 2, na miyagdam ka ariya, a di malalagoy, di na bedong, na maka-estatwa ka. Ustaz kaniyan. Na piyapakatitira na tinigra ka, tinigra na ka mabok. Madakl man a tabiya ka, amay ka tahajjud, na mano ba lang na taw na di makatahajjud, ba makatahajjud na nerbyos iyan, na ko di so manga bay, basta na kalak ka. Anda di katahajjud ka, lakaw na miyaneg ka manga sowal inggo raw, tahajjud ako, na miyaneg, oh! Tiga. Mapita bed. Miyamamasa ko pn a ipkr ka pn a gbo arso. Kagiya taman imanto na pamaliyan o Mranaw. Basta tig iyan a pantagn iyan gari ini so walay niyo, angkanan a aso a pngro ka di nigiraw, ipkn a ptr kano sa kawalay. Paratiyaya na Mranaw a ribat. Na aya miyaaloy o Nabi, na oman i so aso a pngro ka gagawii a di nigiraw, na giraw kano, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka pphakailay siran sa shaitan. Kna ba na ptr sa kawalay. A pantagn iyan so walay niyo a pngro, oh! Na di kano dinidingilay sa kawalay. Matang wala, miyalangan tano. Na aya pn a diningila na kna sa sakit kano a makaiga di magodowa. Miyatay ka. Di mabonga di pngaran ako na kiyakatan na petot iyan, matang wala ka, di ada ka pphakaodowa. Aya ngka on i bobokit. Kapamrakanan. Basta makadk sa aso a di nigiraw na giraw ka, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kapara o ana shaitan a magoda rka na miyada rka. Na oman lagi o mago so manok, tig o Nabi, ala ma'na al-hadith, a pkhokowa a kapita na salawati niyo so Nabi, ka pphakailay siran sa malaika. Aya man igira pkhokowa so manok a kapita, ka pkapiyapiya ginawa. Kukukuku. Na anda i kanoga on a kimanok na di nga di daw paya. Matang wala. Pkataw ba man. Miyakambibisto tano man, bendo na manga doreng tano. Pinapiyo ko rkano a manga dato. Aya pitharo akn a doreng. Asar na miyakadakadakl ako i doreng. Taman sa bibi, na manga bibi akn pn. Manga pato, manga ganso. Igira ko na alim, anda i kiyapakadakl o bibi ka? Tonaa i kapakabang pmamasa? Igira niyan bo pmamasa ka na isa a babay ago isa a mama. Na tig iyan, tonaa i kiyapakadakl iyan? Miyakadakadakl. Na tig iyan a igira miyakapes ka, na pphakilin man akn sa gopoan. Na tig iyan a tonaa i kaptlowan ko ko mama ago babay? Na tig iyan a basta a matiboro na gopoan, na basta a matas na lomsed. Na amay ka patirogo na bayot. Ini so mata no to a kasandagan. Ada miyada kna bibi a babay o ta, oh. Mata ko. Di niyan kamasobag kita doniya. Na igira a kowan, na so manok akn a plinep, na kowan akn so orak iyan, itiba manok. Na psili akn sa orak a bibi. Na igira a miyapsa iyan, pkhagtagitan ako so miyanga ato ta, ilay akn siran ko pisa niyan, no? Na di niyan di panokan so manga wata iyan. Kapilay niyan, tig iyan a tonaa niyan, langon marites. Niyan makalalay mo. Na di niyan siran di panokan, na siyan so ako niwa. Na pkhakowa kano na pkhailay, na di tig kapakadakl sa kna, mababaya ako sa kapangayam. Aya ka mapkatmbang sa walay. Bala ko sa ngota farm akn, na sii pman sa ngota fish pond akn. Ibo ka ba makakan akn on na miyalele siran rakn magoman dn i katpad akn on na minida polo siran na baka miyapakakan a. Di siran magodi panatiman manikap. Manga man gdagda, manga oripn o Allah, na di. Madakl a ribat a kapit a Mranaw. Ati kapit man a Mranaw a ribat. Tabiya. Na so kon so olo o kopaya na pakabngl. Da man igira langon tano, gaya ko pwede, pwede ba so olo niyan? Pwede ba niyan mawata ka pakabngl? Na kena ka mo so olo niyan, na da ko mabngl ka ba niyan katan. Tama lang, niyan kaboliyo. Padahal man a di tano di pangbalan a istorya ka pangbalan ka da ka bnar on. Na oway! Na ba so kapatay na tito-tito na bnar. Miyakaisa na plalakaw so Umar. Sakataw mambo na babalak ni so Umar. Katawan ka so Umar, aya grar iyan Al-Faruq. Miyakarangirang i mama ko bnar. Na babalak o mama. Na pngiraw siya o mama, lawas iyan, na pphakatalog iyan. A tig iyan a sakn na ipkhagowad akn so bnar. Khagowad akn so bnar. Na pkhagowad akn so bnar. Na di pi Umar so bngalay na kimon iyan. Btad iyan angkoto a mama. Sakn na aya maana niyan na pkhababayaan akn so pitharo. Tig iyan a mama, tilak. Langon maratay ka daw. Na oniyan man so pona sakn na ana matatago rakn a sii na da a rk on wala. Btad iyan a mama, tig o Umar. Na iniyan o kambtad iyan a langon o Ali. Tig iyan a di kipakatay niyan sa lima nga mama, kada kasalan iyan. Tig iyan a ba di bnar a mama, tilak. Aya maana niyan, aya, aya maana niyan na ipkhagowad iyan pn so, aya maana niyan na bnar. Na go pkhababayaan iyan pn so fitna, na adn ko na rk iyan, na da rk o Allah, na towa a pamimikiran akn, kaptharoon a katharo a mama. Na tig iyan a tonaa sii maana niyan. Na tig iyan a pitharo iyan na ipkhagowad iyan so bnar. Na tig iyan a tonaa oto. Na tig iyan a so kapatay na bnar. So kapatay, tig iyan, na bnar. Na ipkhagowad iyan. Na ska, tig iyan, Omar, ba nga pkhababayaan so kapatay? Tig iyan a di. Oto bnar iyan. Ba na mababayaan kano sangkaya kapatay? Matang ko Allah, ka adn a mataw rktano a ba niyan kabayaan a kapatay. Bgan ako manga mama ngini, pmaning ako na makataas a omor ka. Ya Allah. Pakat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 a sa omor akn. Pamakatali na, di ako man sa matambay. Ba na miyailay ka taw, ipphangnin iyan omor iyan, a matpd omor iyan. Matang walo bida ka sa salakawi. Adi na mingoy babayo-bayo. Ya Allah, ya Allah, na tpd angka niyawa ko. Ino ko pn makailay ka, mabibitin. Matang wala ka da makapalo. Ino mikailan ako. Anak iya pagalotan ako niya, di nga tero na tampar. Basta tampar siya. Niya pagalotan, niya kasoda, niya prani. Jadi magitido ako pagalongan. Ana, matang wala ka, kaya ada panakor. Di ka mo barbiran to na de, tingali may ketiar ka. Palipanan. Na tig iyan a antonaa i miyapsod sa pagalongan, na tig iyan a di magitido. Na tig iyan a amay nga pasi-pasi da, o. Tig iyan a makakabang. Tig iyan a kamamakabang a pasi, isa gonongan ako niyan. Amay ka ina gonongan ako tago, tig iyan a isa sa kaya ka. At sa wala kami ako makasaw dito, pero man na kapag ito kawan. Tunay ni. Tinautang pa siya sa padiyon. Omo ba ko makabang sa nitripingan iyan. Di makatatalo do. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kagi ako mapita na suwi ko, na tigil. Na real, na real, na real, ini ka nakakabang iyan. Wana magibitar ako, masya na extend pa siya. Mano nga man gdo-gdo, agi langon a galbk o taw. Iyan anan a manga datar anan a manga taw a pagiraw siya, matawan a di makapagma. Apiya di kapormalan iyan, no, kaya di. Apiya di kapormalan iyan. Tapi ta makasanggi. Ada pn taw, taw. Na di. Na tig o Umar a, di ti kalira sa kagowad so bnar, di so kapatay. Na dapat kami imanto pakawatawatan o Allah. Na o makaoma imanto so malakal maut. Na isinganon iyan, sa mana kispatan iyan. Na di ba sa manigong sa niyo. At ang wala di ka makapangalangalang. Di. Ya sakit ako man ya. Di ako pa makabagr. Siya ki unay ko. Kundi ini ka nati sa biyo pukul. Matang wala kaya kapatay. Kaya pn o ba ko niyan siya obaya. Ago mira so malakal maut na alibas, tanto niyan mapipikir, ka ba sapman. Bari man iyan niyat. Kati so Mex, kapasi pangosat, kati ko man ako. Matang walo biya kano patakan ngami ko, mana sa kani mo bitiyoron. Matang walo biya ka sana wayangan a motoran. Pag nila taw ya marawi, pagagawa na kano. Di karina, sa kipagkaguntan ako kapatay. Dagi a mababaya sa nga kapatay. Ay, buti pa tano nakakuha. Basta kakuha mapiya, so mapiya kakuha. Ati di mababaya sa kakuha. Matang wala ka di on pn na di ka pada koron pn. Wana makaoma sa imanto a dowa kaon iran kabar. Aroronan iran manga marga sa babakalo sa sako. Ago gagay sa kakarton a kan, na go na tagpay bandido. Ati na lang pn siya mamagin sa wasiyat iyan di basi. Liyo kano, mapila kano. Kasa di simila da kakuha niyan on. Matang wala o di ako niyo awai. Ari, mami pasi, di kami mapila, nami ada kami ron. Pamana sa kani babaga kiyo si. Na di ako pila. Di kena kena lo sa jong na ako niyo. Matang wala o di ako muna, o niya ako niyo na kami, laka di ko di mangosiyat. Ati di mababaya ako. Na pakawatawatan wala, na makaoma sa, na isa kaon iyan. Aya roronan nga, di nga di. So, ipilip ko ko ba miyatay? Langon a moto siya, na ko kano siya dodo, da na mo bero. Pamalian anan. Pero niyo sang na driver a larga ko, pakana kano nong iyan. Da ka kebes nga kapatay, na di ti benda-benda na utama ma. Ipekebo niyo so benda, na di niyo so kapatay. Ana malo kaya lo so Umar sa karangit. Na tig iyan a ko na pekebo niyo so fitna. Na tig iyan a ba di benda. Antonaa oto a tig iyan a katharo o Allah, tig o Ali, "Innama amwalukum wa awladukum fitnah, wallahu indahu ajrun azim." So Allah, pamana pitharo o Allah, a mataan a so manga tamok iyo ago so manga wata iyo na tepeng rkano anan. So tamok, so kadato na tepeng. Na kari di mababaya sa wata iyan. Ati di mababaya sa tamok, matang o Allah. Na ba di bnar, sa ba di kababaya sa tamok ago so wata, ira kababaya na kan. Opama na, aw, na katatan. Na tig iyan a di tero a anak iyan, na da rk on, opama na so anak na di ko manito. Na tig iyan a bnar iyan kiya. Na tig iyan a manga tero, aw, pgabnar a bnar. Na tig iyan a sii kini na adn a Tuhan iyan a so Allah isa-isa. Na so Allah, ba na Tuhan o Allah, Kadnan iyan mambo. A tig iyan a, ina piyo. Tig iyan a pakalalakawan sii kini. Kami a kabnar. Laman, di i karina sa ipkhagowa tano so kapatay. Na di da a palagoyan tano ron. Apiya antonaa i isowan tano. Na khabaka tano a di ngka kapatay. Na di khabaka tano a kapatay. Na aya importante na khalagadan tano a di ngka kapakaoma tano sa alongan a maori. Di bo angkoto a katitay tano sa sirat. Na madakl a khagili sangkoto a sirat. Angkoto a sirat, ha? Ka adn a checkpoint sangkoto a sirat. Checkpoint. Na kna ba aya matatago na manga lipat, manga sondaro, manga polis, manga malaikat a miyamakarangit. Na amay ka titay kano, na pagisnga iran. Ani ID ngka? Ani ID ngka? Na aya maptharo ka ID ngka, na so la ilaha illallah. Tharoon o manga malaikat o Allah, ani ID ngka, ani passport ka? Na tig ka, la ilaha illallah. Yamurru ala sirati kal barqil khatif. Na pkatitay ngka o Allah ko sirat sa saprak mata. Na amay ka di ka on malalayam, ka da nga tago sa poso ka, tabiya. Tig o manga malaikat a, ani ID ngka? Andi oto na ID? Minibgay ka sa sado, ka miyatay ako man. Ba ko di pakapetowa sa doniya. Kna so. Na amay ka tig, antonaa i, ka tig a tharoon ko na so la ilaha illallah. Na amay ka da nga makoro. La ilaha illallah. Miyatay ka. Miyamamasa ko mo, pangni ta ko Allah, pakibalas na tano a langon-langon. Lo, langon tano a pd o manga eros tano. Kawli a waki, matan o Allah, a na mapmolawla sa alongan a maori. Miyamamasa ko sa bagi o Mranaw a miyaka-Qur'an. Na tabi-tabi rkano na margn a kapkhakoropaan iyan on. Inna a'tayna, na atayna iyan. Inna a'tayna. Qul hu, na qul huwallahu. Pd a piyo ko rkano. Na di, kailangan pagilay tano ko Allah, pag-interesado tano so agama tano. Di nga loks tano, na skaniyan, na so miyapasad iyan a amal a mapiya, insha Allah, na karbas iyan sa alongan a kiyamat. Pangni tano ko Allah, langon tano makasorga. Aya dapat iron. Na katagi panoro ako ko maisa ka oras a inibgay akn rkano, balabalasan kano o Allah. Komanan akn ka da tano mapasad so tlo. Makapapnar kano bs. Oway, aya oto a sabi sa taw a matago ron oto, a matatlo. Na sotiin o Allah sa alongan a maori. Na pagitong pn o Allah so amal iyan sa malbod, na pkasorga pn sa da kapagitong. Paganay ron, na tu'ti man haramak, na bgi ngka so taw a da ngka di kaniyan bgan. Ikadowa, ta'fu man zalamak. Na prilai ngka so taw a di rka di makasala, pphasinsiya ngka. Aya btad ka na paririla ka. Da bo ron so kon so bai, skano manga bai na miyaaloy o Nabi. Aya kon a taw ko manga sorga a manga bai na pat. Na isa on a babay a taw sa sorga, na so kon so babay a paririla. Mama a pn a mala i gag. Skano anan a manga bai. Bkra ta ginawa niyo manga dato. Ka ba da aya langon a di ko madosa ko Allah. Na malbod a kapakasorga ngka manga bai. Sabap sa makokowa iran a miyakaititay ko olalan iran na miyamakasorga siran. Ilay man a ka kna ko ba siran marara sii ko simba. Makatalingoma kiran so pakatalingoma kiran a bisita na di siran di makasya pamana makabikisyon. O kapakapowasa na paka-staff siran. Taman sa di kiran mada. Ikakalimo siran o Allah. Na sktano a manga mama. Bata Na datar o kiyabgan nga sii sa saka ko pirak. Ikadowa, na datar o kiyabgan nga sii sa saka ko bolawan. Ikatlo, na datar o kiyabgan nga sii sa saka ko diamond. Miyagoto kano pn a manga bai. Di bo katatandang iran kay kano manga manok a somising a babay. Ino ka naman. Adi sa di nga tabiya madakl a tantangan i karoma niyan a bntar na iso. Ino ko man tatantang iyan, miyatay ko sa. Bakor ka dn. Botal ka naman diri kma. Miyatay ka na. Adi man a misyon ka na. Kna a ba di ko ta misyon na itatantang ka i karoma ngka. Di. Kapakay ino ka tatantang i karoma ngka ka di man a minibagong ka abda ka. Amis ka makaabda ka online na. Kapakay ino itatantang iyan ka. Masha Allah, masha Allah. Ikadowa, ino tig a malbod makasorga a manga bai. Ka miyaaloy pn sa kitab, basta a bai a kalolowa, lowa, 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 ganon so karoma niyan a mama, na bai oto ko sorga. Makaoma si karoma niyan, na ibo niyan so katiyan a midiya sa kilo a sda. Kinalak matarot pa sa kakilo, kininoto. Itaman dagi ko. Na tig iyan a, ngin man a pakadalamar akal ka, na ino ka maito, na pakadakl akn. Na tig iyan a, antonaa i kapakadakl angka? Ino ka pangaran na. Para ka di taya. Na pman o ba ngka on di taya. Na kiyalowa-lowa ka man, na wata na, wiwi. Di niyan ako makamama na, bo niyan so pat ka odang na pat ka baso. Tonaa ini, odang bo, pat ka baso, da ki ko. Na tig iyan a ino ka sangkan i mataw ron. Na giya bo ba kalolowa-lowa ka on so ba mama, karoma niyan, taw sa sorga. Na kominom sa dowa on ka baso a aya maana niyan na odang. Na tiyagoan iyan sa orina. Na piyamakampetuan iyan sa itero. Na pinirito niyan. Na so isa on ka baso, na inilet sa raw na kapiya malingaw. Na so isa on ka baso, na biyaring iyan, na piyakaliwi-liwi niyan, na inimisitoan iyan. Na inat iyan ki karoma niyan a mama, na three kinds of odang. Na di niyan kakan iyan ko odang a biyaring, na loyaw, na gowala limon, taman sa ngirong na magono tangga langon. Tig iyan a misis, ba malilimon, di langon ko nga peta. Taman sa langon ko na tomiyoga. Na lali sangkan anan a babay, ka babay kalolowa-lowagan rka. Masha Allah. Na maka pn a miyakaw na miyado. Miyapetep na tiyan iyan. Iniyan on kiyabri na miyago niyan na sobra sa miyapakatot. Na misisinga-singa, para di ka pira tagi na mama, karoma niyan. Aya. Iki tiyan a nga bo niyan. Iyan a pakabisto na. Na pnggiraw a, dai tiyan a nga bo niyan a tagi na tomatanggi na keketan na. Dai tiyan a ngkaya. Iya. Kadi kaniyan pakabisto. O ba kara tagi na mama. Na miyailay niyan man a mibabto a tiyan iyan. Ay, do, ya dn ako ron sa wida akal. Iyo ba kambuhay wa kanon. Kinamataan iyan a babay a mapiya. Na tharoon ko oto a babay a taw sa sorga. O pn makamakapman a miyailay niyan, na niyan kiyabri na niyan, na nga ba nga sida, dak a mama. So miyapakatot. Iya kan di marakal kami, ako atas iya di man. Tonaa pn a nga niyan ako nga sida mibabto a tiyan iyan. Ipeto pn a tiyan ka. Maso nga makan iyan, iya petan oto mabawal makapagoto. Na o miyakadamar a kalo mama. Na isa oto a di mapiya ko manga babay. Isa a babay a taw ko sorga, na so babay a kalolowa-lowagan o so karoma niyan a mama. Skano anan a manga babay. Masha Allah. A malbod pn tig o Nabi sogoon. Sogoon i karoma niyan a magaan a kapikoto tiyan. Misis, pkapiya ako. O, pkapiya ka, oway. Da mamailay, ado. Katataman a katitembala na da mamailay. War bo tero nga rakn a miyamboy ka. Matang walo di ko manoman iya kailab ko na mama. Grabe. Matang walo ato mo sa kapira ko. Aya pn o ba sogoon ka si karoma ngka a babay na piyakatiya ka niyan a mama. Misis, pkapiya ako. Tig i karoma ngka a babay, antonaa i timblan ka kapi? Kopiko, o creamy white, o coffee mate, o plain, o native, o ida ko pater. Sa mabo mama na di ka di tete, ka di ba ka poso ka. Tig o ba ko mudna, apiya native na. Na miyakaliyo man a bala sa manga babay. A di sangkai a tabiya ta sogoon ka si karoma ngka na skaniyan so, o pn karoma na sogoon ka na skaniyan so. Kabidakan. Misis, pkapiya ako. Inaswit naman so termos. Sakni sibu. Na iniswit ako na di ka makarila. Ako ta iniswit ako! Ano lugutan na batan niya suga ginawa ta. Inabiya ko sa baso. Ah! Niya ka na ka na. Ano na lumaso? Nabiya ko sa baso. Ay, di! Tubuan din. Bigyan ko masasalilot, buda! Imanita pn a buda. Na basta di na ni karoma ngka. Kaya guto na mama. Miyakakowa ka sa karoma ngka the best, tomate. Siya na ka di malito ko. Na basta no, o, pwede ako niyo. Ano kasi ako turo, ada babay siya. Pag miyakatomoro ko rkano, amay na miyasugat rkano. Adi ka miyaga pakali mo. Sa kani totoro. Mana pwede ako. Na ikatlo, ka para magaan. Ikatlo a o matago rka ini, na diriso ka dn ko sorga sa di pagitong so amal ka. Na tasilu man qata'ak. Na pakingginawai ka ko taw a initolak ka niyan. Na o sadn a kisa tmiyo rka rka na dsogan ka. Ginawai ngka, ibt ko Allah. Apiya ko ngka initolak na pkhailay akn ko Allah a di akn ska itolak. Tonganay a ta. Di akn anan mapiya sa pamilya niyo ba so katotolaka. Pamana tabiya rkano, ba di imanto a makapraratm imanto sa ginawa, rilai ako niyo. Na aya mapiya, na di tano pn makanggaganat amin a marilai tano. Ay dapat iyo ron. So balasan kano o Allah, Pangni ko Allah a giyangkaya pinggolawla tano sii na so khakowa tano a balas, na aya maana a makambagi on angkano tano a si Sheikh Haji Ahmad Marum, pakasorgaan o Allah, ba di a mapiya na dowa tano. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.